우리는 기도를 많이 하라 이런 말은 많이 들었지만 올바른 기도에 관해서는 별로 배운 적이 없거든요. Когда мы говорим много молитесь, но нету такого, чтобы учились правильно молиться. 자, 잘못된 기도가 어떤 것인가 성경은 설명해 주고 있습니다. И Библия нам говорит, какая же молитва неправильная. 세 가지를 기억해야 됩니다. Нужно запомнить три аспекта. 사람 앞에서 하는 기도는 잘못된 기도라는 거예요. Неправильная молитва – это молиться перед человеком. 5절로 6절에 그런 얘기 있죠. И с 5 по 6 стих есть такое слово. 기도할 때 외식하는 자와 같이 하지 말라 그러면 사람들에게 보이려고 기도하지 말라. И говорится в 5 стихе, когда молишься, не будь как лицемеры. 자, 이것을 당시 유대 사회를 이해하지 않으면 이해가 안 되는 말이에요. И это слово, если невозможно понять. 뭐 오늘날 여러분은 누구한테 보이려고 기도합니까? И на сегодня молитесь ли вы для того, чтобы показаться другим? 잘 안 하죠. Не делаете. 아니, 기도 자체를 잘 안 하는데 뭐 사람한테 보이려고도 하겠어요. 근데 우리 지금 상황을 가지고는 이해가 안 되는 얘기입니다. И это слово, в котором мы можем неправильно понять. 유대 사회는 정교 일치 사회예요. У иудеев было такое, чтобы разделять. 쉽게 말하면 신앙을 가진 어떤 제사장들이 나라도 다스렸어요. И они имели власть над страной. 그러면 신앙이 좋다, 저 사람 믿음이 있다 하는 것은 그 사람이 출세와 직결되어 있는 거예요. И когда они говорили, что этот человек хороший, то это было не ихним. 그래서 사람들에게 믿음이 좋은 사람으로 평판을 얻는다. 이것은 그 사람이 성공의 길을 가는데 도움이 돼요. И у кого хорошая вера, того, что он идет к успеху, поможет. 그래서 유대인들은 사람들한테 자기가 믿음이 좋은 것처럼 보이려고 기도를 했어요. И поэтому иудеи молились перед человеком, чтобы показаться хорошими. 그러니까 하나님 앞에 인정받는다기보다는 사람들한테 이렇게 사람의 시선을 기대하고 하는 기도였다라는 거죠. Говорится, что у них была молитва не перед Богом получить признание, а перед людьми. 이게 무슨 얘기입니까? И что это говорит? 신앙생활이라고 하는 것을 육신적인 어떤 성공과 이익을 하는데 하나의 도구로 썼다라는 거예요. Говорится, что верующий образ жизни, они воспользовались этим. 오늘 우리도 잘못하면요, 신앙생활이 육신적인 이익과 성공의 도구로 사용할 수가 있어요. И если мы неправильно поймем это, мы тоже можем это неправильно использовать. 제가 어렸을 때는 막 장로님 하면 그래도 그 지역에서 제법 알아주고 그랬습니다. И когда я был маленьким, и там был пресвитер, и все его знали. 이제 그렇게 직분을 갖는 이유도 일종의 나이가 사회적인 어떤 그 성공의 발판을 놓는데 도움이 되니까 가지려고 하는 경우가 있었거든요. И было то, что стать пресвитером, чтобы получить признание от людей. 자, 이런 기도를 한다 그러면 그것은 굉장히 잘못된 거잖아요. И если молиться такой молитвой, то это неправильная молитва. 영적인 부분은 하나 관심 없고 육신적인 것만 관심 가지고 기도 생활한다. И нет интереса к духовным, а только по плоти. 두 번째는 중언부언하는 기도를 하지 말라 이렇게 얘기 И 나와요. во-вторых, говорится, не надо молиться молитвой повторения. 7절로 8절에 보니까 이방인 같이 중언부언하지 말라 이렇게 나와요. И в 7 стихе говорится, а молясь, не говорите лишнего. 자, 여기서 말하는 이방인은 어떤 걸 말하죠? И что же здесь говорится, как язычники? 타 종교인들이 하는 신앙생활처럼 하지 말라는. Говорится, ибо они думают, что многословие своем будут 이방인들이 услышаны. 하는 기도는 대부분이 주문입니다. 주문. И то, что язычники молятся, они в основном загадывают желания. 이게 주술을 외우듯이 하는 거죠. И они просто изучают. 막 반복적으로 막 뭔가를 막 하는 겁니다. И всегда повторяют. 그 열왕기상 18장 25절로 29절에 보면 이런 얘기가 있어요. И книга 1 Царство с 18 по 25 есть такое слово. 갈멜산에서 이제 바알 선지자와 그 엘리야가 이렇게 영적인 전쟁을 할 때입니다. И когда на горе они вели войну. 이게 바알 선지자들이 갈멜산에다가 송아지를 잡아놓고 거기에 불 내리게 달라고 아침부터 저녁까지 막 계속 주문을 외우는 이야기가 나와요. И говорится, что эти пророки собирались там и с утра до вечера молились. 그렇게 기도하지 말라는 겁니다. Говорится, что не надо так молиться. 주문 외우듯이. И то, что изучать. 어떤 신비한 체험하려고. Или испытать на себе что-то 뭐 그렇게 другое. 기도하는 사람도 많잖아요. И много людей, которые так молятся. 무슨 기도하는지도 모르고 막 그냥 주문. 근데 그 의도는 막 육신적인 어떤 문제를 해결하려고 막 하는 겁니다. И не знают они сами, о чем молятся, но молятся о том, чтобы разрешить что-то. 그런 기도 기도원 가서 많이 들어봤어요. И я много услышал. 막 주문해도 막 알아듣지 못하는 말을 막 계속 하는 겁니다. То, что молится на молитве язычников. 그게 이방인들이 하는 중언부언하는 기도라는 거예요. И это было то, что язычники молились. 이건 하나님과의 교제가 아닙니다. И это не общение с Богом. 어떤 초월적인 힘을 끌어들여서라도 지금 내 문제 해결해 보겠다고 하는 거의
그 주문이에요, 주문. И это неправильная молитва, которую хотят разрешить сейчас что-то другое. 그러다가 이제 영적 문제가 오는 거거든요. И после этого приходят духовные проблемы. 자, 세 번째는 육신적인 목적을 위해 기도하지 말라는 거예요. И в-третьих говорится, не молитесь по плоти. 6장 31절에 이런 말씀이 있습니다. И от Матфея 6:31 есть такое слово. 염려하여 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까, 무엇을 입을까 하지 말라. 이렇게. Говорится, итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться. 이런 기도하지 말라는 겁니다. Говорится, не надо молиться так. 우리는 그냥 육신적인 거 놓고 기도하거든요. Но мы молимся только о своем. 그래서 11절에 이런 말씀이 있어요. И в 11 стихе есть такое слово. 그냥 일용할 양식을 가지고 충분하라는 거예요. И говорится, довольствуйся тем, что есть. 우리가 막 5끼, 10끼 먹는 게 문제가 아니라는 거예요. 그냥 내가 굶어 죽지 않는다면, 내가 먹고 사는 게 그다지 문제가 없다면, 지금 우리는 다른데 방향을 놓고 기도해야 된다는 겁니다. Говорится, что нужно молиться сейчас, смотря в другую сторону. 야고보서 4장 3절에 이런 말씀이 있어요. И от Якова есть такое слово. 구하여도 받지 못함은 정욕으로 쓰려고 잘못 구했기 때문이다. 이렇게. Говорится, если неправильно изучить, то неправильно. 하나님은 우리가 먹고 사는 것 때문에 신앙생활 하기를 원치 않습니다. И Бог не желает от нас того, чтобы мы молились только о том, что есть и что пить. 어떤 분이 이렇게 얘기할 겁니다. 그래도 목사님 먹고 사는 게 해결돼야 되지 않습니까? 이렇게 얘기해요. И какой-то человек говорит, нужно же, чтобы это все разрешилось. 물론 먹고 사는 문제가 해결되는 게 좋죠. И, ну, это хорошо, если все 근데 разрешится. 그게 내 인생의 목표가 되지 말라는 거예요. Но говорится, чтобы это не стало нашей целью в жизни. 그래서 뭐냐면 그의 나라와 의를 구하면 그 나머지는 되어지는 것이지 그 방향을 잘 잡아야 되거든요. Говорится, если просить о Его Царстве, то сам все Бог даст. 그래서 의식주를 놓고 살지 말란 말이 아니라 의식주 필요한데 그것이 인생의 목표가 되지 않게 하라는 거예요. Не говорится, что не молиться о пище, а то, что чтобы это не стало целью жизни. 자, 이런 것들이 우리의 기도의 핵심이 되면 안 된다 이런 얘기죠. И говорится, чтобы такие вещи для нас не стали основными в молитве. 뭐 가끔 절에 가서 보면은 거기도 기도문 써놓은 것도 읽게 되고 또 뭐 보잖아요. 그러면 거의 육신적인 겁니다. Если пойти в храм посмотреть, то там много написано молитв. 하나님은 우리를 부를 때 그 정도를 놓고 우리를 부른 게 아니에요. Но Бог нас не призвал именно для этого. 그냥 우리 장가 잘 가게 해주세요. 공부 잘하게 해주세요. 뭐 승진하게 해주세요. 건강하게 해주세요. 뭐 화목하게 살게 해주세요. 그게 거의 기도 내용이거든요. И в основном молятся так, чтобы было здоровье, хорошо учиться, хорошо пойти замуж. 하나님이 아브람 부를 때 그래 내가 원하는 땅 가서 잘 먹고 잘 살아라 이게 아니에요. 너는 열방을 살려야 된다. И Бог, когда призвал Авраама, не сказал, чтобы он пошел на эту землю и хорошо жил, а чтобы он спасал. 야곱이 원래 그걸 잘 이해 못했어요. 네가 이스라엘이라는 이름을 가지고 세계를 살릴 사람이라는데 이걸 모르고 그저 나는 사랑하는 여자하고 잘 먹고 잘 살겠다. 그리고 야곱이 갔다가 인생이 아무것도 안 된 거예요. И да, Бог дал Якову то, что чтобы он шел на землю и оживотворял, но на самом деле Яков неправильно понял. 하나님이 야곱이 도망갈 때 베델에서도 보여주잖아요. 네가 열방을 살리는 사람이 돼야 돼. 그걸 보여주는데도 끊임없이 라헬과 그 여자, 그 문제, 먹고 사는 거 나중에 싹 망하잖아요. И Яков только переживал, что есть что пить, и из-за одной женщины, поэтому он в конце упал. 비로소 그가 언약을 회복하고 나서 이스라엘이라는 이름을 바꾸게 되죠. И после того, как он восстановился, ему далось имя Израиль. 그래서 기도의 방향, 기도를 바르게 하라는 거예요. И поэтому говорится, нужно молиться правильно. 우리는 기도를 많이 하는 게 중요한 게 아니고요. 기도를 잘 배워야 돼요. И не важно, чтобы мы много молились, а важно, чтобы мы правильно молились. 우리는 기도는 많이 합니다. 근데 기도하기 때문에 뭐가 응답되고 안 되고 아니에요. 바른 기도를 해야 되는 거거든요. И когда мы много молимся, нужно молиться правильно, чтобы это 그래서 стало 기도를 ответом. 잘 배워야 합니다. И поэтому нужно учиться правильно молитве. 그래서 예수님이 이렇게 기도하라 이렇게 И 나와요. поэтому Иисус нам говорит, молитесь так. 자, 그 9절에 이렇게 나오죠. В 9 стихе так говорится. 그러므로입니다. Итак, 자, 이렇게 잘못된 기도를 너무 많이 하니까 그러므로 이제 너희는 이렇게 기도하라. говорится, а теперь молитесь же так. 기도를 가르쳐 주는 겁니다. И научил молитве. 오늘 잘 배우셔야 돼요. И нужно хорошо сегодня научиться. 첫 번째 어떻게 기도해야 되느냐? Первое, как? 아버지의 이름이 거룩하게 되도록 기도하라 이렇게 나와요. Говорится, чтобы наш Отец Небесный стал святым. 이게 무슨 얘기입니까? И что это значит? 인간은 창세기 3장 사건 아담과 하와가 타락한 이후에 인간은 나중심의 삶을 살아요. То, что после событий Бытия 3 главы человек стал жить своим 모든 것을 나를 위해서 삽니다. и живет только ради себя. 나중심에 나밖에 모르는 거예요. И есть такой эгоизм, чтобы не 자, знать 여기에서 другого, 문제가 кроме 오는 себя. 거예요. И после этого приходит 그 проблема. 나가 조금 확대되면 우리라고 하는 가족 공동체. И это стало только и в семье. 좀 커지면 우리 마을이라는 정도.
и как наш город. 뭐 좀 크면 우리나라 이렇게 되겠죠. И после этого станет как наша страна. 남이 나라는 어떻게 되겠어요? Но что будет, если другой? 거기에서 이제 뭐 갈등, 전쟁 뭐 이런 것들이 생기는 겁니다. И после этого начинаются колебания и войны. 철저하게 나중심인 거예요, 나중심. И в основном центр самого себя. 이걸 바꾸라는 겁니다. Говорится, чтобы надо изменить 하나님 это. 중심으로 바꾸라는 거예요. Центром Бога. 하나님은 전 세계를 구원하시는 분이에요. Бог тот, который спас весь мир. 모든 민족의 아버지가 하나님 아닙니까? И Он отец всех народов. 그래서 나의 관심과 목적이 나 중심에서 하나님의 계획, 하나님으로 바꾸라는 거예요. И говорится, чтобы мой интерес и мои планы стали в сторону Бога. 그래서 인간의 참된 행복은요, 나 중심으로 살 때가 아니고 하나님 중심으로 살 때부터 시작되는 겁니다. И истинное счастье человека начинается с того момента, когда начинаем взирать 하나님이 на Бога. 원하는 하나님께 영광 돌리는 삶을 생각하는 순간부터 우리의 인생에 그 지평은 완전히 달라지는 거예요. И когда мы воздаем Богу всю славу, с того момента наша жизнь меняется. 저는 옛날에 나밖에 몰랐어요, 저도. И раньше я не знал другого, как себя. 남들이 어떻게 되든지 말든지. Мне было все равно, что с другими людьми. 진짜 나 중심, 정말 이기적일 수밖에 없대요. И я был таким эгоистом, думал только о 이 себе. 이기적인 것은 태어나는 순간부터 갖는 습성입니다. Но это все человек имеет, когда он рождается. 복음을 들으면서 처음으로 눈이 뜬 거예요. 현장에. И когда я услышал Евангелие, я посмотрел на место действия. 전도가요, 나를 위한 전도였어요. 교회 부흥시키면 내가 잘 먹고 잘 사니까. 그것도 전도도 결국 나를 위한 전도였지, 현장에 영적 문제를 놓고 전도 생각해 본 적이 없었어요. И раньше думал только проповедовать, чтобы стал лучше для себя. 선교는 더더욱 관심이 안 가요. Но у меня даже не было интереса о 남이 миссионерстве. 나라가 어떻게 되든지 말든지. Что будет с другими странами? 복음 듣고 나니까 비로소 선교의 중요성을 알게 되는 거예요. И после того, как я познал Евангелие, я познал о важности миссионерства. 하나님께 영광 돌리는 삶. И жизнь, которая дает всю славу Богу. 자, 사단은 창세기 3장의 올무에 잡혀있기를 원하는 겁니다. И сатана хочет, чтобы мы всегда были в плену Бытия 3 главы. 나만 생각하고 살기를 원하는 И 거거든요. желает, чтобы мы жили только думая о себе. 여기서 벗어나야 되는 겁니다. И нужно выйти от этого. 이것이 바로 하나님께 영광을 돌리는 삶입니다. И это жизнь, которая дает всю славу Богу. 기도를 바꾸라는 거예요. Говорится, нужно изменить молитву. 아버지의 이름이 거룩하게 되도록 기도하라. То, что, чтобы наш Отец стал святым. 아버지의 이름이 구별되도록 기도하라. И чтобы и Царствие. 세상의 모든 신들은 다 나의 복을 위해서 구하는데 하나님만은 전 인류를 구원을 놓고 하는 하나님이심을 너희가 선포하라. Говорится, нужно проповедовать о том, что только Отец есть небесный. 그래서 그 하나님이 다른 신과 다르다는 것을 알게 하라. И чтобы нужно другие познали, что Бог другой. 하나님은 다른 분입니다. И Бог это другой. 다른 신이에요. Он другой Бог. 하나님의 나머지 다 그래서 잡신인 겁니다. И поэтому остальные все это не то. 창조주를 구분시키라는 거예요. И нужно разделить истинного Отца. 여러분, 우리가 잘못하면요, 하나님이 욕됩니다. И если мы неправильно сделаем, 오늘날 많은 사람이 하나님을 아주 우습게 봐요. и по сей день многие люди смеются над Богом. 누구 때문인지 아세요? Знаете ли, из-за кого? 나 중심으로 사는 성도들 때문에 그래요. Из-за тех верующих, которые живут о себе. 나밖에 모르는 성도들 때문에 하나님이 욕먹는 거예요. И из-за тех верующих, которые живут только ради 그 себя. 나 중심을 바꿔야 하나님이 영광을 받습니다. И измени только свой центр, только тогда. 어떤 사람이 이 말을 오해해가지고 뭐 인간은 맨날 하나님만 바라보고 살아야 되는 거야. 이런 식으로 이걸 해석하는 이 어리석은 사람들이 있더라고요. И есть такие безумцы, которые неправильно понимают и говорят, разве можно жить только жить в сторону Бога? 여러분, 아버지께 영광을 돌리는 삶이라는 것이 그냥 하나님만 바라보고는 어떤 종속적 관계를 얘기를 하는 게 아니거든요. И не значит, что воздавать славу Богу, это только взирать на Бога. 나 중심의 세계관을 바꾸라는 거예요. Нужно изменить мировое зрение насчет себя. 두 번째는 하늘의 뜻이 이 땅에 이루어지도록 기도하라. И во-вторых, чтобы царствие Твое было на земле. 하늘에서 하나님의 뜻이 이루어진 것처럼 그 뜻이 이 땅에서 이루어지도록 기도하라. И чтобы была воля как на земле и как и на небе. 하늘에서 이루어진 뜻이 무슨 뜻입니까? И какая же это, что же это значит? 하나님은요, 구원 계획을 이미 영세전부터 준비했어요. То, что до сотворения Бога Бог уже приготовил спасение. 성부 하나님은 구원을 완벽하게 계획했고요. То, что Он все очень хорошо приготовил. 성자 예수님은 그 구원을 십자가에서 완벽하게 완성했고요. И Отец Небесный и Дух Святой все это совершил. 성령 보혜사는 지금도 진리의 영으로
이것을 완성해 가고 있는 것이죠. И Дух Святой сейчас это все исполняет. 하나님의 구원은 하늘에서 이미 완벽하게 완성된 거예요. И Божье спасение уже на небе все приготовилось. 이 구원의 계획이 이 땅에 이루어지도록 기도하라 하는 거예요. Говорится, нужно молиться, чтобы этот план свершился и на 모든 земле. 민족 열방이 복음 받고 구원받을 수 있도록 기도하라는 거예요. И говорится, нужно молиться так, чтобы весь народ принял. 한마디로요, 전도와 선교를 위한 삶이 이 땅에 이루어지도록 구원하라는 거죠. И говорится одними 기도하라는 словами, чтобы на этой земле было движение проповедования. 세 번째 기도입니다. И третья молитва. 나와 모든 사람이 죄 사함을 위하여 기도하라. И говорится, чтобы простить нам долги наши, как мы прощаем должникам нашим. 창세기 3장 사건으로 인간은 죄인이 됐습니다. И после событий Бытия 3 главы все люди стали грешниками. 그래서 바울은 로마서 3장 10절에서 이렇게 얘기했어요. И поэтому Павел от Римлянам 3 главы говорит так. 의인은 없나니 하나도 없다. И не было в них правды. 로마서 3장 23절에 모든 사람은 죄를 범하였으며 하나님의 영광에 이를 수 없다. И от Римлян 3:23 говорится, все люди согрешили и лишены славы Божией. 자, 모든 사람은 죄인이라는 겁니다. Говорится, что все люди грешники. 모든 사람은 구원받아야 할 대상인 거예요. И многие люди должны получить спасение. 나와 이 땅의 모든 사람은 다 구원받을 대상이었던 것이죠. Говорится, что мы все были, которые, чтобы получить спасение. 이 구원을 방해하는 것이 죄입니다. И то, что нам мешает спасению, это грех. 하나님과 분리된 죄예요. И это грех, который разделил нас с Богом. 이것을 해결하도록 기도하라는 거예요. И нужно молиться, чтобы это разрешить. 이것을 분리된 걸 해결하는 방법은 하나밖에 И 없습니다. есть только один способ разрешить это. 하나님과 인간 사이 유일한 중보자 되시는 예수가 그리스도로 믿어지는 것이거든요. И поверить в Иисуса Христа, который посредник между человеком и Богом. 사람들이 구원받기로 해서 기도하고 두 번째 그 구원을 받는 방법이 뭐냐? 예수가 그리스도로 믿어지는 겁니다. То, что после спасения молиться Иисусу Христу. 이것을 놓고 기도하라는 거예요. И нужно молиться за это. 여러분, 믿음이라고 하는 것이 보고 믿는 게 아닙니다, 사실은. Вера это не значит то, что есть Евангелие. 그죠? 믿음은 바라는 것들의 실상이요, 보지 못하는 것들의 증거라고 얘기했어요. Говорится, что вера заключается в том, что не видно. 쉽게 말하면 믿음은 신비한 겁니다. Вера это очень интересное. 2000년 전에 오셨던 예수님이 그리스도로 믿어지는 것 자체가 신비한 거예요. И то, что 2000 лет назад Иисус Христос пришел, вера это 믿을 때 우리가 사망에서 생명으로 옮긴다고 하는 이 말씀이 믿어지는 게 신비한 일이에요. И это очень чудесно, когда мы верим в Слово. 예수가 그리스도로 믿어질 때 하나님의 자녀가 된다는 요한복음 1장 12절의 말씀 자체가 신비한 거예요. И когда мы начинаем верить, 이 신비한 일이 어떻게 믿어지겠습니까? и как можно в такое поверить? 그래서 성령이 아니고서는 누구도 예수를 그리스도라고 고백할 자가 없다라고 얘기하는 거예요. И поэтому говорится, кроме Духа Святого невозможно. 그래서 기도해 주라는 거예요. И поэтому говорится, нужно молиться. 여러분, 믿음이라고 하는 것이 이게 하나님의 은혜로 되는 거거든요. Вера это дается только Божьей благодатью. 그래서 에베소 2장 8절에 이렇게 나오잖아요. И поэтому от Ефесянам есть такое 믿음으로 слово. 말미암아 은혜로 말미암아 믿음으로 구원을 얻는다. Говорится, только веруя можно получить спасение. 우리가 믿음을 갖는 것이 하나님의 은혜가 임해야 믿어지는 겁니다. И говорится, то, что мы имеем веру, это только через Божью благодать. 그래야 구원받는 거거든요. И только так можно получить спасение. 그래서 기도하라는 거예요. И поэтому говорится, нужно молиться. 무엇을 해요? 믿어지기 위해서 기도해야 됩니다. И нужно молиться, чтобы поверить. 여러분, 믿는 게 은혜로 믿어지는 것이지 내가 지혜로 와서 믿어지는 게 아닙니다. Вера дается только благодати, а не потому, что у нас есть... 공부를 많이 했기 때문에 믿어지는 게 아니에요. И невозможно поверить, если учиться много. 공부와 상관없이 믿어지는 겁니다. И не имеет разницы. 여러분, 세상의 경험이 많아야 믿어지는 게 아닙니다. И даже не поверится, если у вас будет много 하나님이 способов. 영적인 세계의 비밀을 열어줘야 믿어지는 거거든요. И только так, когда Бог откроет духовный мир. 그것은 나든 다른 사람이든 똑같습니다. Даже если это буду я или другой человек, одинаково. 그래서 이 모든 사람이 죄 사함을 받을 수 있도록 기도하라. И поэтому говорится, чтобы все эти люди получили спасение, нужно 네 молиться. 번째는요, 시험에 들지 않고 악에 빠지지 않도록 기도하라. И четвертое говорится, чтобы не впали в искушение. 시험에 든다는 얘기는 갈등한다는 거예요. Впасть в искушение – это колебаться. 명백하지 않으면 갈등합니다. И если неправильно делать, то можно 시험을 볼 колебаться. 때 A가 맞나 B가 맞나 그러면 갈등합니다. И когда мы сдаем экзамены, мы всегда колебаемся, правильно первое или второе. A가 정확히 답이다. 갈등할 일이 없어요. И если первый – это ответ, то не надо 뭔가 колебаться. 불분명하면 갈등합니다.
Но если мы во что-то не верим, то мы начинаем 그 выбирать. 갈등이 시험에 드는 거예요. И это колебание нас попадает в искушение, 명백하지 않게 되는 거죠. потому что мы не уверены. 쉽게 말하면 우리가 자꾸 혼미해지는 겁니다. И мы начинаем теряться. 분별력이 안 생기는 거예요. И мы не можем разделить это. 판단이 안 서는 거예요. И мы не можем дать. 그래서 우리는 갈등하고 시험에 드는 거예요. И поэтому мы колебаемся и подаем в искушение. 그리고 악에게 빠지지 않게 하라는 거예요. И говорится, и не впасть в искушение. 악은 뭐지요? И что такое зло? 하나님과 분리되려고 하는 것은 악입니다. И то, что мы разделены с Богом, это зло. 뭔가 복음이 아닌 것 같아라고 자꾸 생각된다면 그건 악인 거예요. И когда мы говорим то, что, может быть, это не Евангелие, это зло. 하나님과 함께하는 것이 선이고 하나님과 분리되는 것이 악이거든요. То, что мы вместе с Богом, это добро, а то, что мы не вместе, это зло. 이것을 사단이 갖다 준다는 거예요. Говорится, что это дает нам Бог. 사단의 최고 Сатана. 전략이 뭐겠습니까? И в чем же стратегия сатаны? 사람들에게 복음의 비밀을 모르도록 이것이 거부가 되도록 우리의 마음을 흔드는 거예요. И сатана нас специально так делал, чтобы мы не верили. 고린도후서 4장 4절에 이런 말씀이 있습니다. И от Коринфянам 4:4 такое слово. 세상 신이 사람들의 마음을 혼미하게 흔든다. То, что Бог века сего ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет. 왜 사람들이 자꾸 갈등할까요? Почему же многие люди очень часто колебаются? 세상의 이론, 세상의 주장, 세상의 경험, 세상의 기준이 맞는 것처럼 보이기 때문에. Потому что они думают, то, что все критерии мира правильны. 근데 잘 세심하게 봐보세요. Но нужно хорошо очень посмотреть, 그게 맞는가? разве это правильно? 맞아 보일 뿐이지 맞지는 않아요. Вроде бы кажется, что правильно, но неправильно. 여러분, 세상이 말하는 행복의 기준들이 아주 그럴듯하지만 그게 정답이 아닙니다. Мир, который нам говорит о счастье, вроде бы правильно, на самом деле неправильный ответ. 이걸 계속 사단은 혼미하게 합니다. И сатана специально дает колебаться. 여러분, 결혼을 하면 행복할 것 같습니까? Разве думаете, если вступить в брак, станете все счастливыми? 돈을 많이 벌면 행복할 것 같습니까? Или думаете, станете счастливыми, если иметь много денег? 건강을 하면 행복할 것 같습니까? Или если будете иметь хорошее здоровье? 오래 살면 행복할 것 같습니까? Или когда вы будете жить долго? 그렇게 생각이 되거든요. В основном так думают. 그게 착각입니다. Но это заблуждение. 여러분, 행복하지 않은 사람이 오래 살면 어떻게 되는 줄 아세요? Вы знаете ли, человек, который несчастлив, сколько живет? 행복하지 않은 사람이 결혼하면 어떻게 되는 줄 아세요? Знаете ли, как будет, если человек, который несчастлив, 행복하지 вступит в 않은 брак? 사람이 돈을 가지면 어떻게 되는 줄 아세요? И знаете ли, что будет, если несчастливый человек будет иметь много денег? 세상의 것이 행복이나 기쁨의 근원이 아닙니다. И мир нам не даст этого всего. 이제 그런 것 빠져버리면 이게 이제 혼란이 오는 거예요. Но если впасть в это, то начинают приходить многие 진짜 하나님을 колебания. 만나는 행복이 시작된 사람이 결혼을 해보세요. И человек, который уже с Богом счастливый, попробуйте 진짜 вступить в 하나님 брак. 만나는 행복을 가진 사람이 돈을 가져보세요. И попробуйте те люди, которые встретились с Богом, 진짜 иметь много 행복을 денег. 가진 하나님 만난 사람이 장수해보세요. И попробуйте те, которые встретились с Богом, 완전히 다른 인생이 되는 겁니다. и жизнь станет другим. 이것을 자꾸 사단이 혼미하게 하는 거예요. И сатана специально так делает, чтобы мы заблуждались. 그래서 이 시험에 들지 않게 하라는 거예요. И поэтому говорится, и не впасть в 시험에 искушение. 들면 악으로 들어갑니다. И если впасть в искушение, то и в лукавое. 갈등한 사람이 나중엔 분리돼 버려요. И человек, который колебается, в конце концов упадет. 아내와 갈등해 보세요. 나중에 이혼이라는 악으로 나가죠. Попробуйте ссориться со своей женой, в конце концов 이렇게 вы 발전해 가는 разведетесь. 거거든요. И так все пойдет. 빠지지 않게 하라는 И 거예요. говорится, не веди нас в 그건 실체가 искушение. 아닙니다. И 그건 허상인데 это 그 настоящее. 허상에 잡히면 빠져버리는 거예요. И если захватиться в это, то все. 여러분, 사단은 자꾸 우리에게 진정한 답, 복음을 거부하게 만드는 거예요. И сатана всегда нас неправильно ведет. 사단의 두 번째 전략이 뭐겠습니까? И в чем же вторая стратегия сатаны? 성도들로 하여금 이 복음에 대한 확신을 갖지 않게 하고 증거하지 못하게 하는 거죠. И чтобы верующие не могли иметь при себе уверенность. 한마디로 말하면 사명 감당하지 못하게 하는 데 있어요. И он делал так, чтобы они не смогли иметь свое 고린도후서 предназначение. 11장 13절로 15절에 이런 말씀이 И 있습니다. от Коринфянам 11, 13, 15 есть такое 이 слово. 사단도 우리를 광명한 천사처럼 가장하고 의의 일꾼처럼 가장하고 때로는 거짓 사도처럼 가장해서 우리를 무너뜨린다는 거예요. Говорит, тебя таковые лжеапостолы, лукавые делают и принимают вид апостолов Христовых. 왜 광명한 천사입니까? Почему же так апостолов Христовых? 너무나 그럴듯하다는 거예요. Потому что имеет при себе 왜 такой 의의 вид. 일꾼으로 가정합니까? Почему же так? 너무나 옳은 일처럼 보인다는 거예요. Потому что вроде бы кажется, что правильно, 근데 결국은 무너뜨린다는 거예요. но в конце концов, да, чтобы они 여러분, разрушились. 사람들의 말을 들어보세요. Попробуйте слушать слова людей. 얼마나 설득력이고 합리적이고 이론적인가.
Каково же это все? И уверенность дается. 사람들의 말을 잘 들어보면요, 정말 설득력 있습니다. И если слушать слова людей, вроде бы 사람 말을 잘 преувеличили. 들어보면요, 이 신앙 다 필요 없습니다. Если хорошо слушать слово людей, то не надо и 복음 веру иметь. 다 의미 없습니다. И нет никакого значения в Евангелии. 신앙생활 다 가치 없습니다. И никакой ценности нет в верующей 엄청나게 жизни. 설득력 있고 합리적이에요. Потому что люди могут 계속 переубеждать. 들어보세요. 뭐가 나오나? Попробуйте всегда слушать, что выйдет. 불신앙이 나오죠. И выйдет неверие, 그리고 신기하게 염려가 나옵니다. и выйдет боязнь, 걱정이 나오고요. и переживание, 불안이 나옵니다. и страдания. 말이 다 맞는데 그 나오는 열매는 아주 이상한 게 나와요. И вроде бы все слова правильные, но плод это очень странно. 사람 말을 잘 듣는 사람 염려 많습니다. Человек, который хорошо слушает слова человека, у этого 걱정 человека много 많습니다. боязни, и много переживаний, 그리고 불신앙 많습니다. и много неверия. 사람의 말은 참고하는 것이지 믿는 게 아닙니다. Нужно просто иметь при себе слова людей, но не верить в 아, это. 저렇게 말을 할 수도 있구나. 저렇게 설명할 수도 있구나. 그 정도였지. 그것이 믿음의 대상이 되거나 믿어야 되겠다. 그러면 안 돼요. И не надо верить в слова человека, нужно просто знать. 우리는 복음을 믿어야 됩니다. Мы должны верить в Евангелие, 우리는 말씀을 믿어야 돼요. и мы должны верить в Слово. 그래야 모든 염려에서 빠져나옵니다. И только так можно выйти из всех боязней, 근심에서 빠져나와요. и из всех нужд, 불안에서 빠져나옵니다. и всех 두려움에서 переживаний. 빠져나오는 게 복음의 능력이에요. И сила Евангелия это выйти 여러분 잘 от всех 생각해 боязней. 보세요. 내가 말씀이 믿어졌을 때와 사람의 말을 믿었을 때 내 결과가 어떻게 달라지든가. Попробуйте хорошо поверить, когда я верю в Евангелие, когда я слушаю слова людей. 우리가 하나님의 말씀이 믿어지지 않을 때부터 우리는 흔들리기 시작합니다. И когда мы начинаем не верить в Слово Бога, мы начинаем с того момента колебаться. 묘하게 염려와 근심으로 빠져들어갑니다. И с того момента мы начинаем впадать в искушение и в переживание. 두려움으로 빠져들어가요. И начинаем впадать в боязнь. 여러분 열매를 보아 그 나무를 안다고 그랬어요. Говорится, смотря на плод, можно посмотреть на дерево. 결과가 두려움과 염려와 근심과 걱정이라면 그 나무가 아무리 그럴듯해도 그건 틀린 나무인 거예요. Говорится, если заключение в том, что боязнь и переживание, то какая бы дерево ни была, то это неправильное дерево. 근데 이걸 사람들이 구분을 못해요. Но люди не могут это различить. 사람들의 말이 그럴듯하니까 구분이 안 돼요. Они слушают только слова людей правильно, поэтому они не смогут разделить. 그래서 무너지는 겁니다. И поэтому падают в крах. 여기에 시험 들지 않도록 기도하라. Говорится, нужно молиться, чтобы не впасть в искушение. 오죽했으면 어느 전도자는 이렇게 얘기하잖아요. И один проповедник сказал так. 부모님 말도 믿지 말고 И даже не верьте в слова родителей. 선생님 말도 믿지 말고 И не верьте в слова учителей. 그 세상에 어떤 사람의 말도 믿지 И 말아라. не верьте в людей, которые находятся в этом миру. 참고만 하라. Просто знайте, 우리의 믿음의 대상은 하나님의 말씀이다. то, что мы должны слушать это Божье Слово. 기억하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы запомнили. 아멘. Аминь. 자, 다섯 번째 뭐라고 합니까? И в пятом что говорится? 이렇게 하면 사단을 굴복시키게 되는 겁니다. И если так, то можно разрушить все силы сатаны. 왜 우리에게 시험에 들지 말라고 할까요? Почему же нам говорится не впадай в 왜 искушение? 우리는 하나님께서 하늘의 뜻을 이 땅에 이루도록 기도하라고 할까요? Почему же говорится, чтобы мы молились, чтобы Бог... 왜 на 모든 земле? 사람의 죄사함을 위하여 기도하라고 했을까요? Почему же говорится, чтобы мы молились за других 왜 людей? 아버지의 이름을 거룩하게 하는데 기도하라고 했을까요? Почему мы должны молиться за святое имя Отца? 그래야 사단을 굴복시키기 때문입니다. Говорится, только так можно разрушить сатану. 2020년 한 해 여러분 정말 사단을 굴복시키는 기도의 비밀을 누리는 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю именем Господа, чтобы в 2020 году вы могли наслаждаться тем, чтобы сокрушить сатану. 여러분 주기도문을 여러분이 제대로 배우지 않으면 여러분의 인생 계속 흔들립니다. Если вы неправильно научитесь молитве «Отче наш», то ваша жизнь будет всегда колебаться. 계속 갈등합니다. И всегда будете колебаться. 계속 시험 들어요. И всегда будете подав искушение. 깨닫기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы поняли. 자, 이 기도는 어떤 결과가 있을까요? И какое же заключение имеется в такой молитве? 이 기도는 반드시 응답됩니다. И эта молитва обязательно придет ответ. 올바른 기도는 반드시 올바른 응답을 갖다 줘요. И правильная молитва даст правильный ответ. 틀린 기도는 틀린 답을 갖다 주고 올바른 기도는 올바른 답을 갖다 И 줘요. неправильная молитва даст неправильный ответ, а правильная молитва даст правильный 에레미야서 ответ. 33장 1절로 3절에 이런 말씀이 И 있습니다. от Римлянам 33:1-30 такое 우리가 слово. 하나님 앞에 정말 이렇게 말씀을 붙잡고 부르짖으면 크고 은밀한 응답이 온다. 이렇게 얘기해요. Говорится, когда мы воззовем Господа, и Он нам ответит, 이렇게 너는 내게 부르짖으라. 내가 내게 응답하겠고 내가 알지 못하는 크고 은밀한 일을
보이리라. Говорит, возови ко мне, я отвечу тебе, покажу тебе великое недоступное, чего ты не знаешь. 크고 은밀한 일이 뭔가요? И в чем же значит великое недоступное? 나의 수준, 나의 환경, 나의 입장을 초월해서 일어나는 응답입니다. И это ответ, который происходит несмотря на мое положение. 그 대표적인 인물이 요셉 아닙니까? И самый главный герой это Иосиф. 요셉은 노예로 팔려갔습니다. Иосиф был рабом. 그의 인생은 완전히 망한 것처럼 보였어요. Но казалось то, что его жизнь уже все. 그리고 억울하게 누명 쓰고 감옥도 들어갑니다. И даже попал в тюрьму. 근데 그에게 일어나는 응답은 어떻습니까? Но какой же ответ к нему пришло? 그의 수준, 그의 환경, 그의 입장과 상관없이 하나님은 그에게 축복합니다. И не имея разницы его положения, Бог дал ему 애굽 благословение. 살리는 주인공으로 하나님은 그를 쓰셨어요. Он поставил его героем, который спас Египет. 여러분, 우리가 바른 기도를 하게 되면 이런 결과가 옵니다. И если мы будем правильно молиться, то и правильный ответ придет. 다윗은 어떻습니까? И как же был Давид? 그는 목동으로 있을 때 올바른 기도를 시작합니다. И когда он был пастухом, он молился правильно молитвой. 그는 육신의 것을 놓고 기도하지 않아요. И он не молился по молитве. 여호와는 나의 목자시니 난 부족함이 없다. Он сказал, Господь пастор мой, я ни в чем не буду нуждаться. 뭘 먹고 입고 성공 이거 중요하지 않다. И он говорил то, что не важно, что есть, 하나님과 что 내가 пить. 함께하고 이것을 증거하는 전도자로 살아가는 것이 내 인생의 최고의 행복이다. 이렇게 고백하죠. И он исповедовал то, что истинное счастье это пребывать вместе с Богом. 그 다윗에게 일어난 응답을 여러분 아실 겁니다. И вы знаете, какой же ответ к нему пришло? 그의 수준, 그의 환경, 그의 입장과 상관없이 그에게 일어나는 응답입니다. И не имея никакого значения его положения, Бог дал ему ответ. 블레셋이라는 그 시대 가장 이스라엘을 괴롭혔던 사람들을 완전히 굴복시키는 응답을 받게 되죠. И он получил ответ, который сокрушил всех людей. 오늘 우리도 이 응답을 누려야 할 줄로 믿습니다. И я желаю, чтобы мы сегодня будем наслаждаться этим 초대교회가 받은 ответом. 응답은 어떨까요? И какой же ответ получили верующие ранней 그들은 церкви? 거의 갈릴리 사람들이에요. Они все были людьми из Галилеи. 유대교 대표적인 사두개인 바리새인들한테 엄청난 핍박을 И они 당했습니다. получили многие гонения от иудеев и фарисеев. 그러나 그들이 사도행전 1장 14절에 보니까 그리스도 하나님 나라 성령의 역사라는 언약을 붙잡고 오로지 기도에 힘썼을 때 어떤 결과가 왔죠? И какое же заключение пришло, когда они собрались на горнице Марка и молились? 사도행전 4장에 보면 예루살렘이 변화됩니다. И как от Деяния 4 главы, то Иерусалим весь 사도행전 8장 изменился. 사마리아가 변화됩니다. И Самария тоже изменилась. 그들이 사도행전 11장 안디옥이 변화됩니다. И в 11 главе Антиохия тоже 사도행전 изменилась. 16장 마게도냐가 변화돼요. И от Деяния 16 глава и 사도행전 Македония. 17장 데살로니가를 변화시킵니다. И даже в 17 главе изменили. 사도행전 19장 에베소를 변화시킵니다. И даже изменили Ефес в 19 그리고 главе. 그들은 로마까지 변화시켜버립니다. И они даже изменили, идя даже до Рима. 이것이 올바른 기도의 결과예요. И это ответ, который они молились правильно. 이게 서밋 타임을 갖는 사람에게 오는 응답입니다. И это ответ, который приходит к людям, которые имеют время саммита. 오늘 예수한교회 모든 성도님들에게 이 응답이 임하기를 주의 이름으로 И мне 축원합니다. Господь желает, чтобы наша церковь тоже сегодня получила 그래서 такой 구원받은 ответ. 성도들이 지금부터 24 해야 할 영적 서밋의 내용들을 알아야 되겠습니다. И верующие, которые получили спасение, должны знать, как нужно делать 24. 우리가 구원을 받았다고 내가 복음을 알았다고 하는 것은 이미 영적 서밋이 이제 된 겁니다. И то, что мы получили спасение и познание Евангелия, это уже мы духовные саммиты. 이제 영적 서밋으로 여러분 가셔야 돼요. И нужно теперь идти духовными саммитами. 이거 가지고 24의 시간을 갖기를 바랍니다. И имея это, нужно иметь время 24. 24라는 얘기는 뭐예요? 아침부터 밤까지 끊임없이 이제 생각해야 될 게 있어요. И что это 24? Это нужно то, что с утра до вечера есть то, что нужно думать. 서밋의 시간을 갖기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели время саммита. 강단 메시지 그리고 본부 메시지를 붙잡고 한번 묵상을 해보세요. Попробуйте думать, ухватившись за слово. 하루에 10분이라도 이 말씀을 놓고 한번 묵상해보세요. И попробуйте даже в день 10 минут сконцентрироваться на 시편 слове. 119편에 이런 말씀이 있습니다. И есть такое слово, 시편 Псалом. 119편 한번 읽어볼까요? Псалом 119, 97, 99. 119편 97절. 119. 묵상이 뭔가? И что такое размышление? 묵상이 아무 말 안 하고 가만히 있는 게 아닙니다. И это не то, что сидеть и ничего не говорить. 자, 97절 읽어볼게요. Рассмотрим 97 내가 стих. 주의 법을 어찌 그리 사랑한지요? 내가 그것을 종일 작은 소리로 읊조리이다. Как я люблю, я закон твой весь день размышляю о нем. 여러분, 읊조리다는 것입니다. Это то, что размышляй. 쉽게 말하면 중얼거린다 이 말이죠. И говорится, взирай. 말씀을 계속 내가 되새긴다는 거예요. Говорится, каждый раз размышлять о слове. 여러분, 묵상이 됩니까? Вы можете размышлять? 명상하는 사람들도요,
계속 어떤 소리와 음악을 들려줘요. И люди, которые занимаются медитацией, они слушают какую-то 명상이 그냥 мелодию. 가만히 있는 게 아닙니다. И они не просто сидят. 계속 누군가가 메시지를 넣어줘요. И кто-то рядом дает слово. 그리고 본인도 계속 얘기합니다. И он сам тоже говорит. 그 뭐 사랑하라, 사랑하라, 뭐 이런 얘기요. И то, что нужно любить и 용서하라, любить. 용서하라 이런 얘기를 계속 합니다. И то, что нужно прощать и простить. 그게 이제 그 나름대로 명상하는 방법이거든요. И это способ медитации. 묵상이 어떻게 되는 건지 아세요? Но знаете ли, как нужно размышлять? 하나님의 말씀을 읊조리는 겁니다. Нужно войти в Божье Слово. 말씀을 떠올리고 그 말씀을 내가 생각하고 자꾸 말하는 거예요. И нужно вспоминать о Слове, и нужно говорить. 거기에 또 99절에 나오잖아요. И еще в 99 стихе. 내가 주의 증거들을 늘 읊조리오이니 Говорится, я стал разумнее всех учителей моих. 나의 명철함이 나의 모든 스승보다 나으니다. Говорится, ибо размышляя об откровениях 아, твоих. 주님이 내게 이런 응답을 주셨구나. 이 나에게 주신 증거들을 읊조리라는 거예요. Говорится, то, что дал мне такое разумение. 여러분이 조용히 받은 응답과 받은 응답을 읊조리길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы размышляли над тем, что вы 이걸 안 получили. 하면요, 사실은요, 이게 묵상을 잘못 이해하면 이게 잠만 자요. И если неправильно понять о размышлении, то вы будете только 이게 спать. 잘못하면 명상으로 빠져버려요. Если неправильно познать, то это станет как медитация. 여러분, 명상은 내가 생각한 것들을 따라가는 겁니다. Медитация — это следовать за тем, что я думаю. 명상과 묵상의 다른 점이 뭔지 아시죠? И знаете ли, в чем значит 명상의 기준은 납니다. медитация? Это 그래서 взирать на 내가 себя. 뭐 어떻고 내 문제가 뭐 어떻고 자꾸 나를 따라가는 거예요. 내 생각. 그게 명상입니다. То, что медитация — это следовать за своими мыслями. 묵상은 뭔지 아세요? А размышление? 하나님의 말씀을 따라가는 게 묵상이에요. Размышление — это следовать за Словом Божьим. 그래서 말씀을 읊조리지 않으면 묵상이 안 돼요. 명상이 И 돼버리지. если не предстать перед Словом, то и невозможно размышлять. 새벽에 와가지고 기도한다고 하는데 이게요. 말씀을 안 떠오르잖아요. 말씀을 읊조리지 않죠. 그럼 명상이 돼버려요. И если Слово не будет для нас чем-то, то все. 그건 결과가 엄청 달라집니다. И заключение будет другим. 읊조리라는 거예요. Конечно, нужно представить. 이 시간을 여러분 하루에 10분이라도 한번 가져보세요. И попробуйте даже в день 10 минут иметь 두 такое 번째는 время. 서밋의 자세를 갖추길 바랍니다. И во-вторых, я желаю, чтобы вы имели позицию саммита. 이건 지도자의 태도예요. И это то, что должен иметь руководитель. 서밋이라는 것은 지도자입니다. Саммит — это руководитель. 사람을 살리는 사람이고 이끌어가는 사람이에요. И человек, который руководит, чтобы оживотворять. 빌립보서 1장 10절을 기억하십시오. И запомните слово от филиппийцам 1:10. 지극히 선한 것을 분별하라. Нужно разделять. 사람이요, 상식적인 사람을 만나면 편합니다. И если человек встретится с таким человеком, 근데 상식 이하의 사람을 보면 불편해요. но если хуже него, то неудобно. 상식 이하의 사람을 만나면 가까이 하기 싫어요. И если не хотят прививать, то и... 상식적인 사람을 만나면 그냥 만나면 편합니다. А если встретиться с людьми, которыми удобно, 근데 상식 이상의 사람을 만나면 존경심이 가요. но если встретить человека, который выше него, то это уже уважение. 여러분은 사람들이 볼 때 상식 이상의 것을 생각해야 돼요. И нужно, чтобы когда люди на вас смотрели, вы были на высоте. 부모도 상식 이상이 돼야 자녀가 존경하지, 상식적이거나 상식 이하가 되면 이제 상식 이하 되면 무시당하는 거고, 상식이 되면 그냥 편한 겁니다. 상식 이상이 돼야 돼요. И родитель тоже должен перед своим ребенком быть выше, чтобы ребенок его уважал. 상식 이상이 뭐죠? И что это значит быть на высоте? 하나님의 숨은 계획을 찾아낼 수 있으면 상식 이상이 되는 거예요. И если будете находить сокрытый Божий план, то это уже выше. 현실만 보고 말한다? 그건 상식적인 거예요. Если смотреть только на реальность и говорить, 그냥 내가 상상해가지고 뭐 한다 그러면 상식 이해하겠죠. 사실을 보고 한다고 상식적입니다. и нужно смотреть только на настоящее. 영적 사실을 보고 결정하면 상식 이상이 돼요. И будет на высоте, когда вы будете смотреть на духовную правду реальность. 요셉은 형들을 만났을 때 이럽니다. И когда Иосиф встретился с братьями, сказал так: 아, 내가 진짜 형들 내가 미워했지만 성공하니까 용서합니다. 이렇게 했으면 상식적인 사람이에요. Он был бы, если бы я вас ненавидел, но после того, как я поднялся, я вас просил, но это неправильно было бы. 내가 지금까지 복수하려고 난 지금까지 준비했다. 상식 이해합니다. Или если скажет: я готовился, чтобы отомстить вам. 근데 형들은 나를 판 게 아니다. 하나님이 나를 파셨고 이 하나님이 형들과 그리고 우리 가족과 이 민족을 살리려고 먼저 나를 보냈다. 이건 상식 이상입니다. И он сказал то, что не вы меня продали, а Бог меня отправил, чтобы я оживотворил вас и весь народ. 그래서 요셉은 존경받는 사람이 된 И 거예요. поэтому Иосиф стал человеком, который получил уважение. 그래서 그가
노예인데도 총리가 될 수 있었던 거예요. И даже если он был рабом, он стал премьер-министром. 상식적이냐 상식이냐 이거는 우리의 대상이 되면 안 됩니다. И неважно, в каком мы положении находимся, 상식 이상이 돼야 돼요. нужно быть на высоте. 이게 서밋의 자세입니다. И это позиция саммита. 이게 하나님 나라를 이루어가고 전도자로 가져야 할 자세라니까요. Говорится, это позиция, которая исполнит Божье 세 Царство. 번째는 서밋 그릇입니다. И в-третьих, это чаша саммита. 그릇은 품는 겁니다. И чаша, она растет. 237개 나라, 복음 가지 않고 복음 듣지 않은 모든 민족을 살리려면 우리가 많은 것들의 그릇을 깨야 합니다. И если мы хотим спасать 237 стран, мы должны убрать многие наши рамки. 우리가 가지고 있는 고정관념, 편견 다 깨야 됩니다. Мы должны сломать все наши неправильные мысли. 우리가 자칫 잘못하면요. 이 나이 먹을수록 꼰대라는 소리를 들어요. Если мы неправильно поймем, то с каждым разом мы будем слушать такие 이 слова. 꼰대란 말을 어떻게 번역하는지 모르겠는데 이건 완전히 옛 틀에서 못 빠져나온 거예요. И это то, что невозможно выйти из старых рамок. 변화를 계속 갱신을 계속해야 됩니다. И нужно всегда меняться. 고린도전서 15장 10절에 바울이 이렇게 얘기합니다. И от 2 Коринфянам есть такое слово. 나의 나된 것은 하나님의 은혜로다. То, что я стал, это по Божьей 뭘 благодати. 했다고 내가 주장한다거나 이것은 이만큼 내가 했다. 나를 말하지 않겠다라는 거예요. Говорится, но по благодати Божией есть то, что есть. 내가 했다고 말할 게 아무것도 없다는 거예요. И нету того, чтобы я делал. 그릇입니다. И это чаша. 여러분 누가 나를 칭찬하거든 이렇게 하십시오. Или если будут нам говорить так, делать 이건 так. 모두 하나님의 은혜입니다. То, что все это Божья благодать. 그래도 사람이 그럽니다. 그래도 선생님이 한 것이 있지 않겠습니까? И человек будет говорить, вы же, учитель, делали так. 그러면 주변 사람에게 돌리십시오. 저들이 있었기 때문에 저분들이 도왔기 때문에 이렇게 됐습니다. И говорите, я стал так из-за своих людей в окружении. 내가 한 것은 사실 아무것도 없습니다. И по правде нет того, чтобы я делал. 그래야 하나님이 여러분을 계속 씁니다. И после этого Бог будет всегда вас 모든 использовать. 영광을 하나님께 그리고 모든 칭찬을 주변 사람에게. И всю славу Богу, а все похвалы человеку. 이게 굉장히 중요한 그릇입니다. И это очень важная чаша. 근데 뭐 어떤 사람들은 어떻게든지 나를 드러내려고 그래요. 그러니까 Но какие-то люди хотят показать себя. 그래도 내가 뭐 이렇게 То, что говорят, что он сам сделал. 그 요셉 얘기를 하잖아요. И говорят про Иосифа. 감옥에서 나와서 요셉이 꿈을 해명했을 때 То, что после тюрьмы Иосиф 야, растолковал 네가 진짜 꿈을 сон. 잘 해명하는구나. Они сказали, ты хорошо 우리 같으면 이렇게 толкуешь сон. 얘기한다잖아요. 우리 같으면 제가 조금 그거 잘 아는 전문가입니다. 이렇게 얘기했을 거라는 И, 거죠. наверное, если бы мы были на его месте, мы говорили, я был профессионалом. 근데 요셉은 그렇게 말하지 않았어요. Но Иосиф не говорил так. 하나님께서 임금님을 사랑하사 하나님께서 이 꿈을 내게 설명하도록 해주신 것이다. И Иосиф сказал, Бог возлюбил так фараона, чтобы я растолковал сон. 나는 꿈을 해석할 수 있는 능력 있는 사람이 아니다. И он сказал, у меня нет сил, чтобы растолковать сон. 하나님께서 그렇게 해주셨다. И Бог сделал так, 누구래요? 임금님을 사랑해서. потому что Бог любит царя. 그러니까 임금님 사랑 때문에 임금님이 받은 복이라는 거예요. И говорится, из-за царя. 내가 한 게 아무것도 없다는 거예요. И говорится, нет того, чтобы я делал. 그러니까 이 바로 왕이 말 요셉을 보더니 내가 지금 이런 인간을 내가 본 적이 없구나. 그래서 그런 총리를 쓰는 겁니다. И поэтому фараон, смотря на Иосифа, сказал, я еще до этого не встречал такого человека, и поэтому поставил 만약에 его 요셉이 그때 премьер-министром. 제가 좀 꿈 좀 해석할 줄 압니다. 그랬으면요. А что было, если бы он сказал, я умею растолковать сны? 임금이 이렇게 생각할 겁니다. Царь бы думал так, 이거 위험한 놈인데요. очень опасный человек. 이거 함부로 놔뒀다가 뭐 문제가 생기겠는데 그랬을 겁니다. Он бы думал, что если его просто оставить в покое, то это станет проблемой. 그릇인데 그릇. И это была чаша. 여러분 모든 영광을 하나님께, И нужно всю славу воздавать Богу. 모든 칭찬은 주변 사람들. И все похвалы нашему окружению 그래서 любви. 우리가 그 중심을 가지고 237개 나라 살리는 주역이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы мы стали людьми-центрами 237 стран. 오늘 이렇게 기도하라. И сегодня молитесь так. 정말 하나님과 함께하는 이 축복을 누리길 주의 이름으로 Именем 축원합니다. Господа желаю, чтобы вы наслаждались тем, что Бог вместе с вами. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 붙잡고 또 한 주간 한 해를 최고의 응답으로 누리며 살게 하옵소서. И дай нам через сегодня хватит за слово, и на этой неделе наслаждаться словом. 영적 서밋의 축복을 날마다 누리게 하여 И дай 주옵소서. нам всегда наслаждаться благословением духовного 237 나라 саммита. 살리고 후대 살리고 병든 세상 살리는 주역이 되게 И дай нам 하옵소서. стать центрами 237 стран, которые будут оживотворять всех людей. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молимся. 아멘.